Haleluya, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu shakram ai. Dai ni gaw Madu Yesu Hkristu si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai chyeju nhtoi, laban nhtoi rai nga ai. Dai ni hkrung rawt wa ai nhtoi hta e, hkrung rawt wa sai ngu ai mungga ga baw hta rau sha anhte mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum daw hpe shawng nnan hti mayu ai, Yawhan laika daw kaba 11 kaji 25 hte 26 hta e, bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai, nga na Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta anhte hpe tsun da sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham ai, anhte nawku ai Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw asak hkrung ai Karai Kasang re. Si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai Karai Kasang re. Si ai kaw sha ngut mat ai n rai, si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai, dai ni du hkra asak hkrung let, htani htana du hkra asak hkrung ai Karai Kasang re. Dai Madu Yesu Hkristu n hkrung rawt ai rai yang, anhte nawku na lam n nga ai. Dai ni anhte nawku taw nga ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu gaw asak hkrung ai Karai Kasang re majaw, dai ni anhte dai Karai Kasang hpe nawku taw nga ga ai re. Mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai, nga na mungga hta anhte hpe tsun da sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu mung yubak lu ai anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, anhte a matu gawng malai hkungga tai nna, wudang ntsa hta e anhte a matu shi a hpu la ai sai jahkaw ya let, nni nkri hkam sha let, si hkam ya sai. Lup makoi mayang hkrum nna, Chyum laika hta tsun da ai hte maren, masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa sai re. Hkrung rawt wa sai dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham sai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, Karai Kasang a kasha tai lu sai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe ga sadi jaw da ai. Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai, nga na mungga hta anhte hpe tsun da sai, n-gun jaw da sai. Dai majaw, dai ni anhte hpe tsawra nna, anhte hpe hkye la ai, asak hte galai let, anhte a yubak mara mahkra hpe shi a hpu la ai sai hte kashin jasan kau ya nna, dai ni anhte hpe hkye la ai dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham let, asak hkrung ai kamsham ai kashu kasha nu wa hpunau ni yawng hkra hte anhte langai hprai na asak hkrun lam hta e, anhte langai hprai gaw dai Madu Yesu Hkristu a chyeju hta hkrung ai chyeju hpe matut na anhte hkam la lu sai re. Yubak a shabrai si ai ngu ai ari hpe anhte ni n hkam sha ra sai hta n-ga Karai Kasang jaw ya ai chyeju rai nga ai, htani htana asak hkrung ai chyeju hpe matut na dai Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte hkam la lu saga ai re. Ndai ram kaba ai chyeju hpe anhte hkam la lu ga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw, ndai chyeju ni hpe myit dum let, dai ni Madu Yesu Hkristu si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa sai, nang hte nye a matu re ngu hpe, anhte galoi mung myit dum let, dai Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, anhte matut na sit shang let, nawku daw jau nga ga. Dai ni Karai Kasang anhte a ntsa hta jaw ya ai, galaw ya ai chyeju ni hpe anhte gara hku na dang wa lu na ta? Anhte gara hku na bai chyeju htang lu na ta? Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hpa n lu galaw ya timung, dai ni anhte hku na gaw Karai Kasang anhte hpe galaw ya ai lam ni hpe, anhte hpe jaw ya ai chyeju lam ni hpe myit dum let, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit masin hte tsawra ai hte matut na, shi hpe kamsham let nawku daw jau sit shang nga ga, ngu na mung, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung ahkrung nga na ra ai. Dai ni anhte langai hprai gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na, dai hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai marang hta, anhte gaw si mat timung ahkrung nga na ra ai, ngu ai. Dai ni ndai mungkan hta anhte si mat ai rai timung, dai gaw n ngut mat ai sha, Madu Yesu Hkristu jaw ya ai chyeju asak hta anhte gaw matut nna asak hkrung lu ai chyeju hpe bai hkam la lu na lam re ngu hpe mung, dai ni anhte mungga hta anhte asan sha mu lu ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai. asak naw hkrung ai ahkying ten hta dai hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni yawng a asak hkrun lam hta si ai galoi mung n hkrum ai, htani htana asak hkrung ai chyeju hpe hkam la lu ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu gaw makoi mayang ai, lup makoi mayang ai kaw sha ngut mat ai Karai Kasang n re ai. Lup makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta dai lup sung hku kaw na si du hpe awng dang let hkrung rawt wa sai Karai Kasang re. Anhte nawku ai Karai Kasang gaw asak hkrung ai, hkrung rawt ai Karai Kasang re. Dai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai majaw, dai ni anhte dai Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe, dai ni Karai Kasang galaw ya ai chyeju ni hpe galoi mung myit dum let, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e Karai Kasang a tsawra myit ni hpe anhte n gawn n sawn n galaw ga. Karai Kasang anhte hpe gade ram tsawra ai, ngu ai gaw, shi a kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe nang hte nye a matu jaw kau dat ya sai. Madu Yesu Hkristu mung nang hte ngai hpe tsawra ai majaw, anhte hkam sha ra na, ru yak jam jau, tsin-yam tsindam, nni nkri mahkra hpe hkam sha let, nang hte ngai hpe dai yubak a shabrai si ai ngu ngarai kaw na anhte hpe hkye la ngut sai re. Dai Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju ni hpe galoi mung anhte n malap kau ai sha, n gawn n sawn n di ai sha, dai hkrung rawt wa sai Madu Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang kata hta gaja wa myit mu myit hkut hkap la kamsham let, matut na dai Karai Kasang a myit ra ai lam, mungga lam hta anhte sit shang asak hkrung let, Karai Kasang hpe kabu myit dik shangun ai, Karai Kasang a arawng hpe shapraw ya lu ai Karai Kasang a kashu kasha ni, anhte langai hpra tai wa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, si ai galoi mung n hkrum ai sha, dai Hkristu hte rau htani htana rau asak hkrung lu na chyeju anhte hkam la lu sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte langai hpra gaw galoi mung myit dum let, dai ni ndai mungkan hta asak hkrung ai ahkying aten hta anhte hpe asak jaw ai, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe hkye la ai, dai hkrung ai Karai Kasang a sakse ni anhte tai nga ga, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra de hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta mung, dai hkye hkrang la ai chyeju, dai hkrung rawt wa sai Madu Yesu Hkristu a mai kaja ai chyeju gaw, dai mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai masum rai ting langai sha rai nga ai, dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai kabu gara simsa ai awng dang ai chyeju ni gaw, tutnawng e hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.